Tenche a pela moi grande, eu creo que. Ou parece, vamos. Sí, así que se ascende, xa verás. Non está mal, eh? Sí, pero van ir para fora, non tarda moito. As bollas están así e A chapela trae dous barcos. Todos. Cuidado, pode tirar moito máis. Aparte que está así o campo. A ver se anda baixo. Aquela non se A primeira bolla está en Vai moito a chapela parecía eso. Vai moito ventaja. Vai máis de dous barcos. Vai moito campo por agora. Trae dous barcos. ¡Vamos, chicas, vamos! ¡Vamos, chicas, vamos! Mira aqueles pobriños han de luego. Xa non poden. Isto así xa non se pode matar. Non teñas ilusións. Atención, Falle máis forza ao vento pa remangar. A boia 5 é criminal. Atención, tripulacións de Chapela, Vila de Cangas e Tirán, pasar control de embarque. Vila de Cangas, Chapela, Tirán, pasar control de embarque. Vila de Cangas. Barco, eu sei que non apague. Vila de Cangas ten que pasar a embarcación. Non se reventa. Claro, claro, xa non poden máis. Xa non poden, non estén cansadiños, home. Rapaces non poden máis, home. Batería infantil de Mecos, salga de aí, Mecos. Si hiciera contra aquí, en vez de cerrar, el viento sí. Non rompeu a porta? Dinamita. Pode ser, entón pode ser. Ainda non chegaron estos. Claro. Ah, as millas moxan nas portas de la Chapela, salir de aí, Chapela. A dónde vais, Chapela? No. Pero é que Chapela, espera, Álvaro. Espera que entre Mecos. ¡Aupa, Meco! Va máis forza ao vento. ¡Vamos, chicas! Non deixeran de. Tirando un pouco, eu creo. Porque de fora hai que Estaban aí todas. Pues ya.